Tere päevast kõikidele! Mul on väga hea meel näha, et nii paljud on leidnud sellel kiirel jõulueelsel perioodil aega siia tulla ja ma loodan, et üle Eesti on meil ka väga palju vaatajaid, kes tunnevad huvi digipädevuste vastu. Tänane päev on meil jagatud kolmeks. Kella 10-12, siis kella 1-3 ja viimane sessioon on 4:30-5. Hästi lühikene. Ma loodan, et te leiate selle päeva jooksul endale hästi palju põnevaid mõtteid, uusi asju, millega edasi tegeleda, sest meil on 7 väga-väga vahvat esinejat, plus kõiki neid esinemisi saadavad noorte arvamused teemast. Mida me siis räägime? Läbivaks teemaks on digipädevus. Mis see on? Kuidas seda mõõta? Kellele see sobib? Lasteaiast ülikoolini? Kas see on oluline ka pärast ülikooli? Kuidas oma digipädevusi talletada? Miks seda üldse vaja on? Kuidas jagada oma digipädevusi kolleegidega? Ja missugune on kõige olulisem digipädevus? Ma loodan, et päeva lõpuks saan ma vastused oma küsimustele. Taas ütleksin, et olen hästi-hästi rõõmus, et saan olla võrgustiku seminaari moderaatoriks. Väga mitmed aastad on mööda läinud sellest ajast, kui ma modereerisin neid seminaare. Ja ma usun, et süsteem on sama. Pärast esinejaid te saate kõik küsida need pakitsevad küsimused, mis teil esinemise käigus tekkisid. Ja loodan, et tekib väga hea diskussioon. Aga enne kui annan sõna meie tublidele esinejatele, nagu ikka nutimaailmas tavaks, otsime üles oma nutiseadmed ja proovime üheskoos leida küsimuse. Vastuse küsimusele, mis on digipädevus? Kas te jõudsite kõike veebi aadressi kirja panna? menti.com ja koodiks on 474751. Te saate kõik sisestada 5 märksõna, ma oletan, 10 märksõna, mis on teie arvates digipädevus. Ootame 2 minutit, kuni te jõuate need kirja panna. Mis on digipädevus? Võib vahetada, eks? Nii, hakkavad tekkima esimesed märksõnad. Tuleb veel mõni mõte. Et nüüd, kes on rahulikumad, saavad juba spikerdada, mida teised on arvanud. Peamiselt siis oskuste kogumid, oskus kasutada digivahendeid, eneseareng, koostöö, kaasaegne õppimisviis, teadlikkus, erinevad kompetentsid. Te saate neid märksõnu siin sisestama jääda. Me päeva lõpus vaatame üle, missugused kompetentsid te praegu kirja panite või mis on siis digipädevus ja kas päeva lõpus te arvate sama. Et koostöö on siis see kõige olulisem. Nii, aga kuni te neid
mõtteid siia kirja panete, räägin ma meie järgmisest esinejast. Ja järgmine esineja tutvustab meile õppijate digipädevuste mudelit. Ta on arvutimaailmas olnud tegev sama kaua, kui on eksisteerinud Eesti Vabariik Vol 2 ning on läbi erinevate ametite tegevuste olnud kaasatud peaaegu kõikidel tasemetel, mis IT-maailmas on võimalik. Ja enne, kui ma annan sõna Urvele, me vaatame, mida arvavad Aruküla lasteaia ja Kuristiku gümnaasiumi õpilased digipädevustest. Kuulake, kas teie mõtted on ka seal olemas. Digi meenutab sugest elektrit. Pädevus meenutab päikest. Lego. Äkki need on elektri mingid ja nähtavad on need juhtmed. See ka hästi inimene oskab näiteks mingi digiasjadega ümber käia. No, digipädevus, see on võib-olla sellega seotud, et oskused digitaalmaailmas. Oskus tulla toime mingisuguste digitaalsete vahenditega. Tere kõigile! Mul on selline tunne, et me võime kohe nüüd minna küsimuste vastuste juurde, sellepärast, et kõik oluline oli kirjas. Te kirjeldasite ära, mis asi on digipädevus. See olid kõik need samased oskused kenasti kirja pandud ja number kaks ütlesid õpilasid ka minu meest kõige olulisem ära. Et kõige pisemad ütlesid hästi toredasti, et see digipädevus on vägevus. Ja minu meest ta tõesõna on vägevus. See tähendab, et ta annab sulle selle jõu ja oskuse sellest tänases maailmas hakkama saada. Ja ka need vanemad õpilased kenasti kirjeldasid ära selle koostöös. Nii et ma nüüd ei teagi, et mida teha. Aga ma hea meelega käin siiski kogu selle protsessid, mis moodi meie siis nende õppijate digipädevusteni jõudsime, käiksin selle teiega koos läbi. Et kõige alustuseks võib-olla, et miks ma siiski sellisel teemal nagu digipädevus räägin, et Marge küll ütles, et ma saan aru, et minu kogemus on sama vana kui Eesti Vabariik. Õnneks ta pani sinna juurde, et see variant kaks muidu oleks natuke kõhe tunne tekkinud. Aga tõsid on, et olen koolitanud, olen töötanud koolis, üldhariduskoolis, nii matemaatikaõpetajana, aga ka arvutiõpetajana. Ja päris pikka aega peale seda, peale õppijate koolitamist, olen koolitanud ka täiskasvanuid, et mis moodi nemad nende digioskustega hakkama peaksid saama ja mida neil tarvis on selleks, et töömaailmas hästi edasi liikuda ja õnnelik olla. Kõige suurem osa ajast tõesõna olen ma siis pigem tegelenud ja toimetanud täiskasvanutega ja nüüd siis tänaseks on see seis, et nüüd ma vaatan puhtalt ainult tööandjate vaatenurgast ja tööandjate vaatevinklist, et milliste oskustega, milliste digioskustega noori inimesi nemad täna tööturule ootavad. Nii et seetõttu ilmselt ka see digipädevus ja digipädevusmudel ja siis ka hindamismudel, millest ma nüüd rääkima asun, on natukene ka tööandjate nägu. Aga siis sellest tänasest teemast ehk, et mina räägin siis natukene hindamismudelist ja räägin natukene pädevusmudelist, et mõlemad siis on digiga seondud. Et kuidas see... Nüüd ta ei taha mul töötada. Siin me oleme mõtlemad. Aga kus ma ta kätte saan? See läks nüüd eest ära. No vaatame, selle saab ilmselt suhteliselt kiiresti korda ja siis tuleb see esitus ka siia juurde. Nii, ja peaks töötama. Et kui me alustasime digipädevusmudeli kirjeldamisega, et siis esmalt võib-olla see meeskond, kes seda tegi, oli nii Tallinna ülikool kaasatud kui ka Tartu ülikool kaasatud, aga samuti head partnerid ka nii Noove poole pealt kui ka haridusministeeriumist. Ja kui me selle tööprotsessiga alustasime, siis me mõtlesime, et mis on need aluspõhimõtted ja need kõige tähtsamad, millest me kinni peaksime pidama ja mida me endale aluseks võtame. Siis me otsustasime seda, et
et koostame pädevusmudeli, see tähendab, et proovime kirja panda kõik need oskused, mis on vajalikud selleks, et tänases maailmas nii õppimises, nii kodanikuna ühiskonnas kui ka töömaailmas edukalt hakkama saada. Ja proovisime ära kirjeldada nii need vajalikud pädevused, kui ka sinna juurde, et mis moodi me saaksime neid pädevusi hinnata ja mõõta, ehk et siis selle hindamise poole. Nii et sealt sündiski siis kaks dokumenti sisuliselt, ehk et pädevusmudel ja hindamismudel. Et tegelikult võib öelda, et need on sarnased selles mõttes, et üks nendest sisaldub teises. Et üks on natuke ütleme, suurema detailsuse astmega kui teine mudel. Nii et kui ma räägin ka pädevusmudelist ja räägin hindamismudelist, siis ma ei räägi kahest väga erinevast, kahest erinevast dokumentist või erinevast vaatest. Et sisuliselt üks on teise täiendatud versioon. Ja pädevusmudelis võtsime me aluseks erinevad pädevusvaldkonnad ja iga pädevusvaldkond nendest omakorda sai lahti kirjeldatud, et mida see tähendab. Ja millised need pädevusvaldkonnad siis said, need kõige üldisemad ja kõige olulisemad olid meil siis infoga seotud, info hankimisega, info jagamisega seotud valdkond, ehk info hindamine sinna juurde, siis oli sisuloomega seotud valdkond, siis oli koostöö, ehk siis eelkõige just kuna me räägime digist, siis ka see samane digitaalne koostöö, turvalisus, mis täna on eriti oluline teema, nii enda turvalisus, isikuturvalisus, samas keskkonnaturvalisus, meie turvalisus, ka meie füüsiliste seadmete turvalisus, kõik see sinna juurde. Ja viimaks ja minu jaoks kõige olulisem on see probleemi lahendus, ehk et sai välja valitud viis sellist erinevat valdkonna, mille osas me alustasime siis kirjeldamist, mida need sisuliselt tähendavad ja milliseid oskusi siis õpilased nendes konkreetsetes viies valdkonnas peaksid omama. Edasi sündis hindamismudel. Et hindamismudelis me läksime siis sammukese edasi, ehk et mõte oli, et kui me oleme need valdkonnad kirja saanud, siis ära kirjeldada, et mida see sisuliselt tähendab. Aga me ei saa võtta nagu ühe vitsaga, et esimese klassi õpilase pädevuse tase peaks olema sama, mis näiteks keskkooli lõpetanu pädevuse tasu või siis kutsekooli lõpetanu pädevuse tase. Ehk sealt tekis järgmine küsimus, et mitmes jaotuses me peaksime neid pädevusi lahti kirjeldama. Ja otsustasime tol hetkel, et teeme seda neljas. Ehk et alustame siis põhikooli esimesest astmest ja liigume edasi kuni gümnaasiumini. Meil jäi välja lasteaed. Ja ta ei jäänud välja mitte sellepärast, et me näeme ja hindame, et ta ei oleks oluline, et ta ei oleks vajalik, vaid tegelikult jäi ta lihtsalt sellest esialgsest tööst välja. Aga mõte on, et ka üks selline aste peaks sinna ette tulema, et millised pädevused võiks laste ja lapsel olemas olla. Edasi pädevusmudelist, et kui me seda koostama hakkasime, siis tõesti oli mõte, et kellele me seda dokumenti koostame ja mis peaks olema siis nagu selle meie töö eesmärk. Et see oli meie jaoks üks hästi oluline koht, kus me proovisime seda hinnata. Ja lähtuvalt sellest siis, nagu ma just kirjeldasin, et panime paika need viis erinevat pädevusvaldkonda, millest ma hiljem natukene põgusalt ka räägin, et kokkuvõtvalt, et ma praegu selle slaidi juures neid lahti kirjeldama ei hakka, aga et mis me nagu aluseks võtsime? Aluseks võtsime sellise dokumendi, mis on teile kõigile väga hästi teada ja tuntud, ehk et siis riikliku õppekava. Nii põhikooli osas riikliku õppekava kui ka siis gümnaasiumi osas täbi pealt samamoodi selle riikliku õppekava. Et see oli meie töö aluseks ja töömudeliks ja põhimõtteks. Teiseks, millest me lähtusime? Lähtusime juba senisest olemasolevast kogemusest, ehk et senisest loodud standardist DICOMP. Ehk et rahvusvaheline standard võtsime selle aluseks, et mis moodi nemad on omakorda kirjeldanud neid pädevusi. Ja püüdsime siis järgida nii palju kui vähegi võimalik ka just nimelt seda rahvusvahelist standardit ja mõte ja eesmärk, miks me seda tegime ja miks me seda järgisime, oli eelkõige see, et me teame, et on olemas PISA-uuringud ja muud sellised rahvusvahelised uuringud, et kui tekib vajadus ühel hetkel ka võrrelda ja hinnata, siis need meie enda Eesti loodud mudel ei oleks nii palju erinev ja need oleksid omavahel võrreldavad. Et see oli üks nende asjade eesmärgiks, miks me seda tegime. Siis veel, kui lugeda neid materjale kõike, mis on seotud digiga,
siis neid terminid , ütleme , et see terminoloogia on hästi kirju ja hästi erinev . Ja tekkis küsimus ka , et milliseid terminid me siis peaksime kasutama läbivalt , et see dokument oleks ka üheselt arusaadav ja mõistetav . Ja leppisime kokku , et aluseks võtame ikkagi meie enda riikliku õppekava , mis on meile teada ja tuntud , et me ei hakka tekitama sinna kõrvale täiesti uut terminoloogiat . Et siis meil sellisel juhul , ütleme , nende erinevate dokumentidest saadud info kokkusaamine muutub hästi keeruliseks . Aga selgus , et ainuüksi sellest riiklikus õppekavas kasutatud terminitest ei piisa , ehk et me pidime osad terminid ikkagi juurde võtma ja kasutama nii , nagu neid on elukestva õppestrateegias defineeritud ja määratletud . Nii et sisuliselt ma usun , et kui teie neid dokumente vaatate ja loete , siis see ei tohiks olla võõras keel või võõras terminoloogia , ta peaks suuresti olema seesama , millega te igapäevaselt olete harjunud toimetama . Nüüd pädevusmudelist ma ütlesin , et on 5 valdkonda , mida ma ennem ka ette lugesin . Et seal on küll nüüd oli nagu järjestatud ja järjestatud on nad jällegi analoogselt sellele , mida nagu rahvusvaheline standard meile ette ütles , aga sellegipoolest mina ütleksin , et kõige olulisem nendest on siis see probleemi lahendus , mis küll kannab numbrit 5 , aga ta tegelikult on see , mille ümber kõik keerleb . See tähendab tegelikult kõige olulisem on ju see , et mida me igapäevaselt teeme , igapäevaselt nii tööelus kui oma isiklikus elus , õppimises , me tegelikult lahendame mingeid ülesandeid , me lahendame mingeid probleeme . Ja selleks , et me neid nagu hakkama hästi saaksime , on meil vaja teatud kompetentsi , on meil vaja teatud pädevusi . Kui mul on ees mingi ülesanne , ma pean ta lahendama , siis mida ma vajan , tegelikult ma vajan , kui ma tahan seda teha ja ma näen , et kõige mõistlikum on selle ülesande lahendamiseks kasutada digivahendeid , siis ma tegelikult pean teadma , mismoodi infot otsida , mismoodi infot hankida , mismoodi infot salvestada ja vajadusel seda ka jagada . Ma pean oskama uut sisu luua , et ma ei pääse nagu sellest ei üle ega ümber ja jälle samamoodi , et mitte ainult luua , vaid ma pean tegelikult oskama seda kasutada , olemasolevat sisu kasutada ja ma pean oskama seda uut loodud sisu ka esitleda , edasi saata , jagada , siis ma pean oskama teha koostööd . Et see mitte ainult digitaalne koostöö , vaid noh , tegelikult on öeldakse , et see kogu see koostöö , et koostöö tervikuna on sageli üks keerulisemaid komponente ja osasid , et seda enam ma näen , et ka see digitaalne koostöö vajab päris selget defineerimist , et mismoodi seda tehakse . No tänases maailmas turvalisus , ei saa me sellest turvalisusest kuidagi üle ega ümber vaadata ja noh , turvalisuse all siis nagu ma just ütlesingi , et on see kõik võimalik erinev turvalisus , kaasa arvatud näiteks keskkonnaturvalisus , aga loomulikult ka meie enda isikute turvalisus ja kaitse ja ka tervisekaitse seal all kindlasti . Nii et kui nagu vaadata kogu seda tervikut , siis ma peaks ütlema niimoodi , et meie suur eesmärk on mingeid ülesandeid teha , mingitele ülesannetele konkreetseid lahendusi leida , noh ikka eesmärgist lähtuvalt , ja selleks me kasutame teatud pädevusi . Et küll praeguses pädevusmudelis on nad jaotatud 1, 2, 3, 4, 5, siis tegelikult ma tahaksin paigutada selle viienda sinna keskele ja ütleme , et selle viienda jaoks on meil tarvis kõiki muid pädevusi , selleks , et edukalt hakkama saada . Hindamismudelist nüüd paari sõnaga , nagu ma ütlesin , et see hindamismudel lihtsalt on needsamased pädevusvaldkonnad lahti kirjeldanud siis 5 erineval tasemel ja teinud teda siis nii hästi , kui meie teadmine sel hetkel , kui meil seda teadmist sel hetkel olemas oli , et ma arvan ja ma väga loodan ja tahan öelda ka praegu ja kinnitada , et see hindamismudel ja pädevusmudel , et see kindlasti ei ole selline dokument , mis võib-olla homme peaks olema täpselt samasugune , et ma arvan , et on dokument , mis peab olema arengus ja liikumises , nii et sellisel juhul ka kõik need parimad teadmised on siin ja ettepanekud on teretulnud . Aga lähtusime siis nii põhikoolis riiklikus õppekavas kirjeldatud kas siis läbivate teemade all või siis ka valik õppeainete all ja noh , siin on kirja siis pandud ka , et millised nad aluseks on võetud , põhimõtteliselt see on siis tõesti see , mis meil riiklikus õppekavas kirjas on . Võib-olla mida ma selle slaidi juurde veel juurde mainiksin , et need hindamismudelis
on kõik need pädevused kirjeldatud sellisel tasemel, mis nagu võiks öelda, et on sõna rahuldav. Et ei ole nagu liigitatud, seal eraldi omakorda ei ole liigitatud, et mis tähendab siis nagu väga hea tase, mis tähendab siis hea tase, mis on rahuldav ja mis on nõrk või nii edasi. Vaid lähtekohaks on võetud täpselt see põhimõtte ja see sama seisukoht, nii nagu riiklikus õppekavaski. Ja kõik nad vastavalt on ära kirjeldatud siis rahuldaval tasemel. Mida veel võib siit vaadata ja leida, on see, et meie hindamismudelis ja ka ütleme, et pädevusmudelis pädevusten on ära kirjeldatud programmeerimine. Ja võt, see on tekitanud palju segadust, et kas on õige ja kas ja kuidas saab sisse kirjutada siia hindamismudelisse programmeerimise pädevust. Ta on sees ja kui ütleme niimoodi, et ülejäänud pädevused ja nii-öelda pädevusvaldkondade lahti kirjeldatud pädevused on siiski kohustuslikud, siis programmeerimine ei saa seda mitte olla sellepärast, et meil on ju palju koole, kus ei ole programmeerimise õpet sees. Järelikult ei saa ka vasta pädevus olla kohustuslikuna kirjas. Et ta pigem on vabatahtlik, aga mul oleks muidugi väga hea meel, kui meie koolides rohkem programmeerimisele tähendust antakse ja seda programmeerimist õpilastele ka õpetatakse. Et ma pean tunnistama, et ma olen enda üle väga uhke, aga ma läbisin programmeerimisest maa lähedaselt ja ma sain aru, et see programmeerimine ei ole sugugi mitte ainult nii-öelda koodi kirjutamine, vaid ta tegelikult aitab nagu sellist nagu loogilist mõtlemist veidikese seada ja korda seada ja tekitab sellise põhjustagajärje seosed. Nii et ma väga soovitan kõigile, aga tegelikult tahan rohkem sellega öelda see, et programmeerimine ei ole mõeldud ainult nendele inimestele, kes seavad oma tuleviku programmeerimisega, vaid et ta võiks olla, kui vähegi võimalik, ta võiks olla meie kooli õpilastele ka ühe sellise, kas siis valikõppainena kirjas. Pädevuste koha pealt veel, et me võtsime aluseks ka Bloomi taksonoomia, ehk et ikka mida siis aste kõrgemale, seda keerukamaid operatsioone peaks siis õpilane oskama ka sende digivahendite ja digilahendustega hakkama saada. Ja veel, et need kõik kogu see hindamismudelis, kõik need pädevused on kirja pandud sooritustena. Et kui ma võtan siia kõrvale selle rahvusvahelise tasemed, kus on ära kirjeldatud teadmised, oskused ja hoiakud, siis meie tegelikult oleme ära kirjeldanud, sest pädevusmudelis kõik need pädevused sooritusena, et mida õpilane nagu teeb ja millega hakkama saab. Ja iga järgnev tase, et me ei ole teinud nii, et kui on tase 1, 2, 3, 4, et siis neljas peaks siis kirjeldama ära omakorda, et mida ta peaks ka nagu tasemel 1 oskama, vaid pigem oleme lähtunud sellest, et kui madalamal tasemel on see oskus juba kirja pandud, et siis me järgmisel tasemel seda enam ei korda, vaid järgmine tase nagu nii-öelda istub eelmise peal. Et sellised põhimõtted ka. No siin on üks näide ka, pisikene näide ainult sellest hindamismudelist, kus ülevalt alla tulevadki, no siin on nagu see info haldamine, ehk et see sinise tausta peal on siis kirjas need pädevusvaldkonnad, sisuliselt sealt tulevki alla siis 1-5 siis oli praegu see probleemilahendus ja järgmise ala pealkirjana on kirja pandud need erinevad pädevused iga pädevusvaldkonna all. Need siis vastavalt erinevatele pädevustele võib olla, näiteks info puhul on neid 3, aga mõnel juhul on neid isegi rohkem, võib olla ka suisa 6 pädevust lahti kirjeldatuna. Ja siis tulevad edasi, nagu ma ütlesingi, et vasakult paremale need esimesed tasemed, et kõigepealt põhikooli esimene aste, kuni siis gümnaasium ja kutsekool on omavahel võrdsustatud. Et kuni sinna maani järg välja. Ja väga loodan ja väga usun, et ühel hetkel tekib siia juurde veel ka siis nii-öelda see veel üks eelosa siia, ehk et mis puudutab siis alusharidust. Ja täpselt nii nad on kirjeldatudki kirja pandud kõik, et mida siis õpilane teeb, et õpilane kasutab, õpilane analüüsib, noh siis juba nii kui tase läheb kõrgemal, et nii nagu ma ütlesin, et siin siis oleme lähtunud sellest Bloomi taksonoomiast. Et ma seda hindamismudelit nüüd lahti kirjeldama siin rohkem ei hakka, sest et on isenesest noh, mitte liiga suur dokument, aga siiski piisavalt põhjalik.
kui me oleme andnud , saime ka tagasisidet retsensentidelt , et siis me püüdsime võimalikult palju neid , seda saadud tagasisidet arvesse võtta ja neid sisse viia , aga sellegipoolest , et kohati nagu tekkis nagu mure retsensentidel , et kas , kui näiteks ütleme , et on meil tegemist kolmanda tasemega , et kas see konkreetne oskus , see teadmine , oskus ei peaks juba olema eelneval tasemel . no eks ta ongi niimoodi , et alati me ju ka kui me vaatame ja hindame , me võtame lähtekohaks omaenda õpilased , kes meil siis , keda me õpetame ja meile tundub , et need õpilased juba seda oskavad . et siis ma saan öelda ainult kommentaariks seda , et me tegelikult püüdsime järgida ikkagi nii , nagu on meie riiklikus õppekavas kirjas , et kas see nüüd parasjagu , mis kirja on pandud , on põhikooli esimene aste või see on põhikooli teine või hoopistükkis kolmas aste . nii et ma olen täiesti nõus , et meie õpilaste tänased digipädevused osaliselt võivad olla , ütleme , et kõrgemad kui nendel konkreetsetel astmetel on kirjas , aga sellegipoolest , et nagu ma ütlesin , rahuldav tase on see , mis nad on kirja pandud ja eelkõige oleme järginud , et ta ei läheks lahku meie nii-öelda alusdokumendist ehk siis riiklikust õppekavast . No vot , siin on nad kõik ükshaaval kirja ka pandud , et info haldamise all ehk et selles konkreetses pädevusvaldkonnas on siis ära kirjeldatud kolm pädevust ehk et kuidas seda infot siis hankida kõige otstarbekamalt , kuidas seda infot talletada ehk et siis nagu salvestada ja kuidas seda infot ka hinnata . et noh , me teame seda , et kõik info , mis kuskil on kättesaadav , ei pruugi olla adekvaatne ega ka õige . Nagu noh , ongi , et info haldamine on üks , mille all siis on ainult kolm pädevust lahti kirjeldatud . Suhtlemine ja eelkõige just nimelt see suhtlemine digikeskkonnas on juba hulka mahukam , ehk sisaldab endas juba kuut pädevust ja samamoodi , et eks ta ikkagi üks tüüpiline tavapärane koostöö on , ainult et nüüd siis tõesti see koostöö , et kuidas me teeme seda koostööd ka siis digitaalseid vahendeid või digitaalseid lahendusi kasutades . Samamoodi läheb siit edasi sisuloome , need kõik on nendes dokumentides kirjas , no vot siinsamas sisuloome all te leiategi selle programmeerimise ühe pädevusena . Turvalisuse teema on eraldi kajastatud ja nagu ma ütlesin , et turvalisuse all , vabandust , et turvalisuse all me mõtleme siis tõesti see , et kuidas ma iseennast kui isikut kaitsen , et minu andmed ei läheks kaduma , kuidas ma kaitsen oma kaaslasi , et samamoodi , et nendega midagi kurja ei juhtuks , kuidas ma oma tervist kaitsen , et mul ei tekiks sellest digitaalsete seadmete väärkasutusest mingeid tervisekahjustusi , aga samamoodi mõtleme me siin all ka füüsiliste seadmete sellist otstarbekat ja mõistlikku kasutust . nii et ta on sisuliselt , ütleme , et ta ongi selline üldnimetus , on turvalisus , aga ta tegelikult haarab ja hõlmab endas hästi laia valdkonda erinevaid turvalisusi  ja viimane siis probleemilahenduse osa ehk probleemilahenduse pädevusvaldkond , mille ümber ma siis ütlesin , et minu meelest keerleb kõik . Selles hindamismudelis , kui te teda vaatate , siis seal on üks koht on tühi ja on tühi praegu esimese taseme kodanikuühiskonda puudutav pädevus ja tühjenda sellepärast , et vaadates , mida võiks ja mida peaks siis see õpilane , esimene kuni kolmas klass , vabandust , oskama ja tegema , siis meile tundus , et seal ei ole seda olemas . ja konsensuse tulemusena otsustasimegi , et kui meile tundub , et see ei ole õige ja see ei ole asjakohane , siis pigem on jätta see kirjeldamata  jälle samamoodi , et kui tekib tunne , et ikkagi seal on olemas ka konkreetne kirjeldus ja on konkreetne vajadus , mida võiks õpilane osata , siis keegi pole öelnud , et see konkreetne lahter peaks tühjaks jääma . algselt oli neid tühje kohti meil isegi rohkem . Kui ma nüüd õigesti mäletan , siis minu meelest oli meil kas kolm või neli sellist pädevust mingil astmel kirjeldamata , no reeglina need olid need kõige nooremad , kelle astmetel ta kirjeldamata oli , aga tänaseks on siis järgi jäänud neid ainult üks .
mis nendega teha, et need pädevused on, et noh, kes nendes siis tegelikult kasu peaksid saama, siis tõesti, et õpetajad peaksid saama kasu, et kui nad oma ainekavasid koostavad, siis samamoodi Innove, eks ole, tehkelt õppekava, ka õppekava arendajad koolide poole pealt, koolijuhid, noh, siis tegelikult on ju mõeldud nii, et need pädevused, mis siin kirja pandud on, ei olegi mõelda, et nad on saavutatavad ainult mingi konkreetse, näiteks, et arvuti õpetuse tunni raames. Et need sageli tegelikult on need pädevused, mis eeldavad, et jah, ma saan arvutiga päris okei hakkama, aga sisuliselt see ikkagi tähendab seda, et ma oskaksin, kas siis läbi erinevate ainetundide, ma oskaksin selle nende digivahenditega midagi konkreetselt ka ära teha. Ehk et tegelikult mõte on rohkem see, et võt nende digipädevuste arendamine võiks liikuda ainetundidesse, erinevatesse ainetundidesse ja olla erinevate aineõpetajate töö. Noh, mis muidugi eeldab seda, et õpetajatel on endil olemas vajalikud kompetentsid, ehk et siis on olemas õpetajate digipädevus, millest ilmselt te täna ka veidi rohkem räägite. Nii et tähtuvalt sellest ma olen proovinud kokku panna siia ühe sellise näidisülesande, et mis moodi siis seda suurt mudelit põhimõtteliselt süüakse, mis moodi taga toimetada. Ja proovinud ära kirjeldada mõne sellise näite. Et ma vabandan ette, kui ma millegagi olen siin eksinud, et ma küll võtsin matemaatikat, mida ma kõige rohkem ja paremini tunnen, kuna ma erialalt olengi matemaatikõpetaja. Aga kuna koolist on nüüd päris palju mööda läinud, et siis ma vabandan, kui kuskil on mõni apsakas sisse tulnud. Aga võtsin ühe pädevuse konkreetselt esimesest pädevusvaldkonnast, ehk siis infohindamisest. Ja pädevus, mis kannab numbrit siis 1-1, ehk info otsimine ja sirvimine. Ja proovisin nagu hinnata, et läbi millise ülesande või läbi milliste teemade oleks võimalik seda pädevust õpilastes arendada. Ja leidsin, et miks ta ei võiks olla näiteks matemaatikas 6. klass, kus on täiesti konkreetne teema olemas, on kiiruse teema. Ja noh, kiirus saab ühtemoodi õpetada ja kiiruse teemat saab käsitleda ka teistmoodi. Ja nagu ma ütlesin, et see kogu meie kese on pigem see probleem, ehk et meil on mingi ülesanne, mida me tahame lahendada. Ja selle ülesande lahendamise käigus me peaksime kasutama siis neid erinevaid, oma erinevaid pädevusi. Ja nüüd on tõesti antud õpilastele ülesanne, et õpilane tahab mängida tennist. Me teame, et reeglina tavapäraselt ei ole kõikides koolides olemas tennise väljakuid, mis tähendab seda, et ma pean tegelikult leidma enda ümbruskonnas endale ühe sobivama tennise väljaku ja võib-olla ka treenise treeneri, et kelle juures ma harjutamas saaksin käia. No, kuna ma olen kooli õpilane, siis see tähendab ka seda, et ma pean arvestama oma koolitundide ajaga. Ehk et ma pean hindama, ma ei saa käia treenis võib-olla hommikul, kui mul on hommikuti just nimelt tunnid ja õhtupool on mul pigem vaba aeg. Siis ma pean vaatama, et kas tegelikult saalid selle ajal on vabad, et kas ma saan sel hetkel minna siis mängima. Siis ma pean hindama, kui palju kulub mul aega, kui ma tahan liikuda näiteks koolimajas sinna treeningu kohta. Ja tegelikult kui õpilastel andagi selline ülesanne ja anda väikesed juhendid ette, siis sisuliselt tegelikult me õpetamegi tal teda omandama oskust, et kuidas hankida infot, see tähendab internetist, ma pean ju leidma üles kõik need võimalikud kohad, mis minu piirkonnas või minule kõige lähemal on, hindama neid, vaatama neid aegasi ja sobitama neid kokku siis oma enda koolitundidega ja teiseks vaatama ka siis seda aega, kui palju kulub konkreetselt ütleme näiteks koolist või kodunt, siis treeninguruumi minekuni. Ehk et teha võib-olla seda natukene tavapäratumal moel, aga sisuliselt on see täiesti puhas matemaatika ülesanne, mida siis õpilane ei peaks lahendama ja just nimelt probleemi keskne lähenemine. Et nagu ma ütlesin, et ma tahaks ta probleemi tõsta sinna keskel, ehk et kõige olulisemaks. Ma ühe ülesande näitan veel. On turvalisuse teema. Ja turvalisuse pädevusvaldkonna all on üks pädevus, on tervise kaitsmine. Ja samamoodi jällegi 6. klass ja loodusõpetuse all on siis tõesti see inimese teema täiesti konkreetselt kirjas. Ja kui paluda õpilasel, et
teha üks väikene video, kus ta kirjeldab, mis võib juhtuda, kui ma, noh, kas minu tervisega siis eelkõige just praegu siin oli see lähtekoht, mis võib juhtuda minu tervisega, kui ma kasutan digitehnoloogiat vääralt. Noh, kas on valgus vale või ma istun valesti või ma kasutan seda liiga kaua ja ainult istun seal. Ja tegelikult need õpilased on ju väga leidlikud. Aga et mitte ainult sellega piirduda, et ta teeb video ja näitab, mis võib juhtuda, vaid paluda sinna ka juurde, et miks see niimoodi juhtus. Ehk et jälle samamoodi, et tõstame selle probleemi sinna kesksesse kohta ja palume õpilasel kasutada neid erinevaid pädevusi, erinevaid teadmisi selleks, et selle ülesande lahenduseni jõuda. Praegu, ütleme niimoodi, et siin olid suhteliselt ühe aine põhised, noh, mitte päris, aga ütleme, et igagi, et ühe aine põhised lähenemised. Samas kui neid pädevusi vaadata ja nende kirjeldusi, siis hästi palju nendest pädevustest hõlmavad erinevaid aineid, mis tegelikult tähendab seda, mis tähendab erinevate aineõpetajate omavahelist koostööd, päris tihedat koostööd. Nii et, no on kolmas näide küll ka siin juures veel, mis jälle samamoodi puudutab turvalisuse teemalt ja ainetunniks on siin valitud eesti keel. Aga ma tean, et Hitsa eest vedamisel on ilmselt neid ülesandeid päris palju juba loodud ka, neid erinevaid ülesandeid ja minu mõelest väga häid ülesandeid, et neid kindlasti saaks näiteks võtta. Et miks ma need näited siia tõin oli see, et kui seda hindamismudelit vaatasid retsensendid ja erinevad hindajad, siis nad ütlesid, et seda hindamismudelit kasutada üksi ilma ülesanneteta on väga keeruline. Et see, et ma sellest ka nagu sisuliselt aru saaks, et mida see tegelikkuses tähendab, on tarvis juurde selliseid näidisülesandeid. Nii et see on see põhjus ka, miks ma see tänase esituse ka nende näidisülesannetega lõpetan. Aga ma tänan teid. Urve, ja kas on saalist küsimusi? Aitäh, Urve, hästi põhjalik ülevaate eest ja mul oli väga hea meel, et sa tõid selle välja, et alushariduses ei ole veel kirjeldatud neid. Et ühel koolitusel tuli selgelt välja, et alushariduse õpetajad ütlesid, et võiks olla, et kas või selline pädevus, et oskan erinevate telefonidega helistada ja selline digikompetents, et see oleks tore, kui see tuleks, et õpetajad ootavad. Aitäh. No, ma usun küll, et Hitsa on selle endale juba, noh, päris alguse osas ka juba kõrva taha pannud ja ma tunnistan, et sellel meeskonnal, kes tegi neid õppijate digipädevust alushariduse osas kompetents ja pädevus puudus. Ja see oli ka üks põhjus, miks ta see kord võib-olla sellest esimesest või sellest algusest välja jäi. Aga kindlasti ma olen sama meelt, et ta on oma tasemel jällegi samamoodi need asjad kirjeldatud, aga ta peaks kindlasti tulema ka sinna, jah. Võib-olla isegi kõrgharidusse. Kes peaks hindama seda digipädevust maakoolis? Ideaalmudelis, mida mina ise näen, et kes seda peaks hindama, et selle digipädevuse olemasolu võiks hinnata aineõpetajad. See oleks muidugi ideaalmudelis, ütleme nii. Teine on see, et ma tean, et Innove eestvedamisel on alustatud, ma ei tea, kui kaugele see nüüd täpselt tänaseks on jõudnud, aga on alustatud projektiga, et välja töötada sellised küsimustikud, mis aitavad siis hinnata õpilaste pädevuste saavutamise taset. Ehk et sellisel juhul ta nagu otseselt peaks vist väljuma aineõpetajate pädevusest. Nii et on teine variant. Ja kolmas variant, keda ma tahaks öelda, et tegelikult peaks ka õpilane ise suutma oma pädevust õpetaja kaasabil hinnata. See sisuliselt oli ka, kui ma ei eksi, siis selle probleemi lahenduse pädevusvaldkonna all üks nii-öelda pädevustest, et õpilane oskaks ise ka hinnata, et mida ma pean kas siis juurde õppima ja mida ma peaks endal arendama, et oma eesmärkide, ütlema, et oma eesmärkidega ja eesmärkide saavutamisega hakkama saada. Nii et ma pakuks välja kolm varianti, et kas see on siis tõesti aineõpetaja,
või on ta siis läbi nende testide võib-olla arvutiõpetaja koolis või siis on ka õpilane ise, aga mitte üksinda, vaid et ma ikkagi näen, et õpilane üksinda seda päris hästi teha ei saa, et seal peaks olema tal juhendaja ja õpetaja näol kõrval. Ma ei tea, kas see vastas küsimusele. Aitäh. Ma küsiks sellise mõistelise küsimuse, et te ütlesite ka, et võtsite mingisugused mõisted kasutusele ja pidevalt tekitab segadust pädevus kompetents. Kutsekoda on 2016 väljanud ka IT lühiuuringu, seal kordagi ei mainita pädevust, ainult kompetentsid. Ja, no see ongi see, et mis see pädevus on, et me tegelikult vaidlesime selle pädevusele üsna põhjalikult, et kas see pädevus on, et pädevus tähendab ainult seda, et mul on olemas vastavad teadmised, oskused ja hoiakud või tähendab pädevus ka seda, et mul on õigus ja vastutus. Ja siis me arutasime selle teema üle ja me lõpuks tegelikult otsustasime niimoodi, et võtame kompetentsi ja tõmbame võrdusmärgi vahele ja teisel pool on pädevus. Ehk lihtsalt lihtsustasime natuke seda mudelit, et mitte tekitada segadust. Tegelikult kompetents oli pigem oli meil see kokkuleppe, et mille peale me jääme. Ja, et ol korral. Aga ma ütlen, mina ei oska nagu selles mõttes, et eelistada, et kumb on see parem see sõna, kas see pädevus või siis see kompetents. Et ühtepidi on nagu üks rohkem levinud, teistpidi teine. Et meid natukene just hirmutas see, et sageli pädevuse alla pannakse ka õigus ja vastutus. Et mul on õigus ka seda asja teha. Et mitte ainult teadmised oskused ja no siis vastavalt ka need hoiakud sinna juurde, vaid et mul on ka õigus. Ja siis me mõtlesime, et me kasutaksime oma nendes OSKA raportites ja just ka see IT oli üks nendest. Nojah, et siin ühel juhul on meil pädevus. Et keele instituut võiks selle nagu kuskil, minu mõelest on veebis ka nagu sõnastanud, et vastupidi just, et pädevus on see, kus õiguseid ei kaasne. Kompetents on see, kus õigused kaasnevad. Ja. Aga see võiks olla selgelt defineeritud, muidu see segadus jätkub. Jah, aga mul on ettepanek, et tõmbame nii kaua nende vahele lihtsalt võrdusmärgi ja jätame selle õiguse sealt välja. Aga olen nõus, jah, et see oli meie koht ka, kus meil segadus tekis. Ja samas õiguste poole pealt. Et te kasutasite vaheldumisi sõnu probleem ja ülesanne. Et kas nende sõnade vahele võib tõmmata ka võrdusmärgi? No, sisuliselt ütleme niimoodi, et meie tõmbasime. Selles mõttes, et ülesanne on see, et mul on ees mingi, ma pean midagi, ma tahan midagi saavutada ja ma liigun millegi suunas. Et mul on midagi ette antud või ma ise olen ise püstitanud endale mingi ülesande. Aga sageli on see, et see ülesanne ei pruugi olla lahendatav ilma, et ma ei kasutaks seal sellist, ütleme, et loovust juurde. Ja nii kui ma juba panen midagi sinna juurde, nii ma ise näen, et see, mida ma lahendama asun, võib-olla on mingi probleem. Mina ei taha öelda, et probleem on halb. Mul on lihtsalt mingi, pigem meie tõmbasime sinna võrdusmärgi sõnale probleem ja ülesanne. Aga jah, ma saan aru küll jah, nendest erisustest. Ei, minu tundub, et probleem on lahendamatu. No. Et probleemide võib tegelda, kui ülesandid lahendatakse. No, siin ma natukene, ütleme niimoodi, et meie nagu lähtusime jah, pigem sellest, et meil on probleem, mida me tahame lahendada. Ja me ei tahaks kuidagi leppida sellega, et need probleemid kõik lahendamata jäävad. Aga igal juhul aitäh mõtte eest, et võib-olla see on mõttekoht. Nii, kasutan võimalust, kuna mikrofon on minu käes, küsin ka ühe küsimuse. Sa rääkisid programmeerimisest, et kas peaks sellise algoritmilise mõtlemise juba kooli sisse viima, sinna põhikooli altklassidesse? No jah, nüüd tuli see koht, et kus ma natukene pelgasin, et nüüd ma saan pikalt rääkida. See samane, ütleme, et kutsekoja raames hinnatakse erinevate valdkondade tööjõu ja oskuste vajadust ja üks nendest oli just nimelt IT-valdkond, mis oligi minu valdkond. Ja just see samane IT-valdkonna juures tõi tööandjad hästi olulise momentina välja algoritmilise mõtlemise ja algoritmilise mõtlemise vajaduse. Ehk, et nad just rõhutsid seda, et see ei tähenda, et kõik inimesed siin Eestimaal peavad oskama programmeerida, aga pigem toodi seda välja, kui oskust näha põhjust tagajärg seoseid. Ja tegelikult
üheks tuleviku oskuseks peetaksegi seda samast algoritmilist mõtlemist, et ei lähe me elu siin tõenäoliselt keerulisemaks, et ma kasutan nüüd sõna ülesande, vaid ja et ülesanded mees muutuvad üha, ütleme, et mitmetahulisemateks ja mis eeldab tegelikult seda, et me suudame näha pilti veidikese laiemalt ja osata leida ka neid teid siis tulemusele jõudmiseni. Nii et tõsis on algoritmiline mõtlemine kindlasti ja vaieldamatult on üks tuleviku kompetentsidest ja oskustest, et sellest me kuidagi üle ei saa.